Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya báiyain, keén asó? Alhamdulillah, añí bála así. Onorá loi bicí dua gorír. Aijja foóila first Romzan aijja. Te eçé onoráre ziyán foto diyé, foto yián de asé, ene hóbor hotá fúnibo de hísabe ekkán foto nodilé bezuti hísabe foto ekkán hé ene diyé de. Te foto yiánor ikká sailé só, nosailé nosó, sual nái. Hotá óilde first Romzanor kissú kaida. Yián hoibólla bóliyeré onorár hañsé házir óiyi. Romzan Córifor ruza aiyér aiyér hoite hoite aigiyói. Islamor fañssúa rukunor bútore Romzan Córifor ruza yó bicí foroz. Allaye nuwás zendilla foroz goijjé, héçe bútore yián ekkán foroz goijjé dé, héndilla ekkán ruza. Héndilla Romzan Córifor mazé bicí ebadot gorónor mousum, bicí ebadotor mousum, ende hísabe Allaye ebadotoré kobul goré, Allattú ziyán mage yián deyó. Oinno oinno masot zenten Romzan Córifor mazé hár manúic faragot. Ala kulli hal. Ebar roiyé durot, abar añár decór uzu faro. Ehón onorá zará bidecót mazé asó, zará soli faror, Allaye zaráre diyé, tarár uore aiccé sual. Ehón thaim zibá aiccé, ibá sodekar thaim, zakat, fitra, iín dibar thaim. Toi Allar torika mozin, Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika mozin, añárar Rohingya báiyain ziín niki asó, ítararó kissú aros asé. Eçé hotá óiye dé dui zat, zarár maa baf, bái berador duniyaittú fúrai giyói tarálla. Hé, añár bafe añáre eto kissú uán yián di giyói, gór di giyói, bari di giyói, añí añár bafolla kissú sódka gorí. Kiyá? Baba uçé harazator matát zai, hé, uçé hoborsánor mazé neçi roiyé, roide furer, zore bizer. Toi mousum aiccé dé ibár mazé tuáñr bafe tuáñttú kissú fa. Toi hín añár decót diba dé. Farar mazé, zar zar farar tete. Ar zaráttu kiyé nái, zaráttu beggún bóraiyá asé, ar zaráttu kiyé nái, hítara dé kiyalot báiyollái, bafollái yadgiri goríyoré doon. Ar hodúnottí beggún fuainná asé, añáttu maa bafó asé, beggún ziyat asé, tóile tuñí dheili eggúa thiañ. Fotéŋaçe ziín sódka do, Malaysia asé, oinno oinno decót asé, baáre asé. Húnikiyór muúntu ekká toros hái, ekká uiját hái fori udda, uggúa thiañ tuñí sódka nogoríba eçé. Kiyá? Añár decór mazé manúic sang sang uaicca. Añár decót manúic sang sang uaicca. Faille do, faille do, dekín. Dheili uggúa thiañ, dheili uggúa thiañ hísab goillé mací 30 thiañ. 30 thiañ óile baça báñgile mottor 10,500 thiañ bazi ókkol. Hodún? 10,500 thiañ. Dheili uggúa thiañ. Dheili uggúa thiañ, mace 300 thiañ. 300 thiañre baça zodi báñgot dóile mace 10,200 thiañ, 300 thiañ bone. 10,000 gua thiañ do. 10,000 gua thiañ zodi, 10,000 gua thiañ decór mazé dile, 20yán gór. 500 thiañr dóre tuñí 20yán gór ek hottó bát hái faribá. Tuáñr 500 thiañ yián loi ezzone ek górot mazé beinna ek bela bát hái faribá, 250 thiañr dóre solile, yá decór fuk, azzór fuk, ek hottó bát hái faribá zurur. Tuáñr hodún loi ek thiañ dinor íba loi ore. 20yán góre 20 ottó bát tuáñr hánattú zaibói. Óite fare e ottó zodi doór dóile 20yán góre tuáñr gínle ruza uddá dóribo. Ek farar mazé 50 gór táile 30 gór gorif. Toi behétor bóli yián buzá zadde, behétor yián buzá zadde, 30 gór gorif ziín asé, híinore miyai zuwai dóriyore tuñí eddin solot dóile, añí eddin solai, ubái eddin solai, ubái eddin solai. Fara añárar farattú zodi 50 zon manúic bidi hot aiccé óile, tóile ezzone eddin eddin solaile, eggúa eggúa thiañ diyore 20yán gór sole. Yomiya, dheili, eggúa eggúa thiañ dile 20yán gór sole. Mace 20yán górore ek hottór hána di fare. Ílla gorí zodi añára bái fai dóra zodi hísab gorí dóile uggúa thiañ, uggúa thiañ. Allaye tuáñre ek thiañr borkotor mazé ki dibo de hín, ki dibo de hín bicí, bicí kitabor mazé bicí dhoilla dhoilla goríyore leikké. Toi sodka duara bala musibot, aram biyaram, iín de asé, dure zagói, biyaramottú mehfuz táke sodkar duara. Tétolla Allar diya malottí, Allar diya jan loi, tuñí duniyait táite tuáñr gín tuñí sodka gorí lo. Zattú nái, híte hom do, asé de híte bec do, lekin añár decót, añár farat, zurur do. Kiyá? Añár decór mazé aziya manúic hamot zai no fari, ruza dóri no farer, nái de. Kiyá? Tarár ekkán aró hók asé. Tuáñllai, edde añállai, duní zonollai dec basai rakí, dec sibi dóri boi roiyé de. Fiça hár, wacá táker, fiça hár, wacá táker, ziyól haçer, hé, rati óile gúm zai no farer, dinot óile murat, raitot óile ferat, héngori soler. Tuáñllai edde añállai dec basai rakér de. Añáráttu beci hók, beci hók. Romzan Córifor ruzar sóafor niyote do, yá tuñí hók buziyóre do, yá tuñí hók buziyóre do, yá tuñí Allaré razi goríbar niyote do. Tuñí ze honó ekkán fokar, yá tuñí íbaye dec sóñi gorí táikke de, añár fara sóñi gorédde, añár bái beradororé fara dedde, añár bái beradororé sóñi gorédde, añár zormostán ziyán asé, yíanoré híbaye sóñledde, héndilla ekkán báfiyóre do, eddin uggúa thiañ. Hár musolman Ruáingga báiyaindóre hoóidde, eddin uggúa thiañ. Eddin uggúa thiañ. Ó báiyain, ek peket sigaret 12 thiañ, 15 thiañ. Eddine no kula. Héndilla 15 thiañ, eddine no kula de hínti. Eddine uggúa thiañ zodi tuñí do, 10 zon, góror mazé 10 zon asé, do faille 10 zone do, no faille ezzone do. Uggúa thiañ. Cúde uggúa thiañ. Ek thiañr beci kimot añár decór mazé. Ek thiañ loiyóre ekkán gór ek ottó bát hái fare. Uggúa thiañ. Behétor. Meherbani gorí onora báiyain ziín asó, hotá yíanoré beci gurutto, hotá yíanoré beci kiyal goríba buli buzír. Añár hotáre no, añár hotáre no, nizoré nize báfiyóre, ó ma, molla hodún de dec sóñi gorí táikke de mor bái beradar asé. Mui to decóttu aigiyum bái, tará sóñi gorát diyóre hóbor loibolla, mor bái uggúa asé, taré mui Romzan Córifor mazé háibolla duwá thiañ dom, Allar Rosulor báfi. Yá dec sóñi gorí táikke de hoi, yó Alla razi óibo. Yá di, tuñí ze boitta buzíyóre di faro. Lekin taré decót mazé rakíbolla kucíc goró. Kiyólla, añáttu decót mazé beci manúicor dorkar. Maa bóinain bekkíne dec sóñledde óile, aññí fucá hámaiyóre taráre didde óile, taráttu decóttu neeli zagói no foribó. Aññí óile, tuñíyo, aññíyo, hár uggúa Ruáingga forodi bacor, beggúnoré hoóidde hotá yían. Aññí zodi se decót mazé fucá hámai, 30 din, 30 din aññí nizolla hámai. Lekin ekkán din zodi añár hamanittú zodi Ruáingga koumolla, zodi Ruáingga zati báiyaindólla ekkán din zodi aññí didde óile, tóile añár Ruáingga zati báiyain aijja kiyóttu sanda gorá no foribó. Alhamdulillah, alhamdulillah, Ruáingga báiyain hédun bidecór mazé asé. Kiyóttu sanda gorá no foribó, zar zar farar thiañ tattá hái no foribó, bana eddinor beton. Hár uggúa manúic, tuñí eddine hodún hamai faro, hédun dodde óile. Ar zodi héndilla no faro de óile, ek thiañr doro diba de. Héndilla no faro de óile ek thiañr doro diba de. Dile ek thiañ. Faro de óile 29 din tuáñlla hamo, eddin bana, eddinor beton. Eddinor beton, añár Ruáingga báiyaindólla zodi dodde óile, añár Ruáingga báiyain endilla no táibo. Añár báiyain dec sári aái no zaibói, añár maa bóinain de dec sóñlibo. Añár maa bóinain ziín asé, egana guccí ar lebarla ziín asé, iín zar zar farat ete sóñlibo. Añáttu, aññí baáttu di feçáir, aññí uggúa bái, íba uggúa añár maar feçor bái no deri, lekin añár decór bái. Tó behétor, behétor Ruáingga báiyain aros gorídde, Romzan Córifor ruzar mouka loi, sóafor gaththí loi, jonnotot zaibollái, nizor maa bafollái, nizor bái beradorollái kessú di feçáibollái, ar nizollái kessú zoma óibollái, Allar diya mal, Allar rastat kessú dibollái bekkúne kucíc goró. Aññí yián onoráre mocuwara dir behétor. Te Allar Rosule hoiyé de hotá motin solidde óile duniyaitou cánti, akératou cánti. Hár báiyainde sóidat foriyóre magiba de, "Ya Allah, tui añáre ekkán, ar tor duniyair mazé bekkúnore woton diyós, tui añáre ekkán woton de. Bekkúnore woton diyós, tui more ekkán woton de. Añí tottú ekkán cis magir duniyair mazé. Jonnot de magir de magir, ekkán cis magir, añáre ekkán woton de." Woton no táile iman fakka no. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Modina Córif zai baade Mokka Córifor uzu bagan buddiyóre sai taito bóle. Kiyólla? Héndilla hálot de. Mokka Córifolla ya sáhaba radiyallahu taala anhu fusár goille, hóde, "Ya Rasulullah, tuñí kiyólla sairiyó?" Hóde, "Mokka Córifolla fet furedde añáttu," en hoitó bóle. Héndilla woton, "Ó Allah, tui añáre ekkán woton de." Hár sóidar mazé, hár rukut mazé, duiyór magiba de. Te behétor, thaim furai giyói, onoráre bout hoiyí, bála goille, bout báiyainde dua goijjé de asé, alhamdulillah, WhatsApp or mazé añí foijjonto foóñsce goi, añí báiyaindilla beci dua gorír. Te Onora zará subscribe no goró, subscribe goríba. Like beci zorurot. Like hoóde cis íba hár bái ende no buzé, subscribe hoóde no buzé, zará no buzó like hoóde íbare, íba ki cis en hoi buzái liba, uggúa buijjól mara foré de éçe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.